Impres, biniendo bek riba e tema di San Nicolas, nos a ripara tambe cu secrets ta un topico cu ta sigui keda den comunidad. Ultimo con ta bisa Veredicto. Comunicado y veredicto tabata papia cu Minister di Infraestructura y Asuntonan General cu ta cay riba Minpres su cartera. Minpres mester a duna mane un obhecion of mester a haci, si, un obhecion o un decreto nobo pa cu e proyecto como tal. Kico ta Minpres su opinion tocante esaki? Si, manera mi a bisa caba, e proyecto di Secrets pa nos di gobierno ta un proyecto hopi importante. Nos ta kere tambe cu lo e contribui hopi bon na e desaroyo di San Nicolas y desaroyo en general di Aruba. E ultimo veredicto, huez a pidi pa substancia dos aspecto mas miho. Esey nos ta finalisando y den curso di e dianan aki esey lo ta cla tambe. Ke sa mahayele te hasta caba pa mi firma. Ke men cumpliendo cu e veredicto di huez y pa asina nos continua y ohala pronto nos por mira cu e desaroyo ta continua na e hotel. Kier men cu Minpres ta bay haci un decreto nobo? Segun mi ta un decreto nobo of e ta un beschikking op bezwaar. Si, esey ta un decreto nobo, si.